Bungsom ni pangana heng po hi Solomon thufing Judalal Hezekiah mi ten an ziak chon chu ani thil thupi pathian ro puina ania lal ro puina ro chu thil zon chua ani van hi asang ema lei hi athuk ema lalteril ru po hi chui chua rual ani lo tangkoro ek chia paila acher tuin thil moi acher theyang lal ma ta mi suak sual chu son bo ula alau thu thleng chu felna ti nge aniang lal ma choi moi na chu su la mi ro puite hmuna ding su I mu to 10 million ma ti hnuai ini ai chuan thut pha thadewa lo thu ro khai I hnena han ti chu a thazok sia in be turin man mo takin kalsu atopa I then omten an ti mua pho hun che in ati ngai na I khelo mai da nge I thu boi chui then om pa nen soidun ula midang thuruk chu puang su a hretu chuan a hawang chia I ming chiat na are lo da nge a om tak thu soi hi tangkoro boma rangkachak apple ang ani thu oi benga chuan zil tu fing chu rangkachak bengbele rangkachak thami three ang ani atir tu te ta na palai rin om tak chu bu senglaya vur vot ang ani apu te nun na ati har thina wangin apek lo pui pe in soya uang thuang chu ruwa tui pai lo chum le thi ang ani do theina in rorel tu thlem thlukina oma thunem chuan ru te ati tliak thin khoi zui mu thinem atok lekin in ro chuti lo chuan ila luanga I luak le da nge I thenom in tlo che lutuk su aningang chia a hoda ang che mani thenom chung changa dot soi ching chu tubo te khandai te thalhriam takte ani mang an laya mirin om lo rin chu habal le keru pel ang ani milungai hne na hlasatu chu khovo ni a silfen hli le pemaching al le ang ani email ma aril tram chuan ei tur pero atui hal chuan in tur pero alu chunga mailing I check home ani anga tin lalpan aru lang che marthlin ruwa aron thlena chutiang bokin mi rel mang lein thin ur mel mei che an mang tak ne na in zau taka om ai chuan in chung chip kila om a thazok ram hla taka chan chin chu mitui hal takta na tui vot ang ani mi fel mi suak sual kong kian tu chu tui khur nu chon hnu le tui na thi kholo ang ani khoi zu in tam hi thalowa chutiang bokin mi in ma ni ro puina an zong hi ro puina ani love ma ni ril ru thunun zo lo mi chu khopui chim kul nei lo ang ani